Aquí. ¿Dónde está? Ya lo pongo, tío, hasta aquí, ¿verdad? ¿Dónde? Aquí directo, a ver, está aquí. Está rendido, ¿no? Es que estoy casi empañado yo. ¿Qué hace? ¿Sale o qué? ¿Dónde está? Bueno, espérese un toque. Sí, no, pero que sucio, lo tengo rendido y entonces que me pegue. Y así una vara, pues. Devuélvase un toque si quiere. ¿Pero el qué? Sí, yo él venía aquí, pero está rendido. ¿Está bien? Corre. Algo a la cámara. Eso. Más.